Bonsoir à tous et bienvenue pour ce direct depuis la page Facebook du Festival Quartier du Livre. Festival Quartier du Livre, c'est un festival que beaucoup d'entre vous connaissent. Peut-être que certains ne le connaissent pas, ils auront le plaisir de le découvrir à partir de l'année prochaine. C'est un festival dans tout le 5e arrondissement et merci à Florence Berthoud, la maire du 5e, de le permettre. Merci à l'équipe du festival, Sophie Lecourt, Marc Benda, de m'avoir proposé de faire cette lecture. Alors il va y avoir tous les jours à partir du 13 mai une lecture d'un auteur, d'un écrivain. Aujourd'hui on est le 6 mai, vous allez me dire mais pourquoi? Alors c'était pour tester, et on a bien fait de tester parce que tout à l'heure ça marchait pas très bien, et puis juste avant que le direct commence, je sais pas très bien pourquoi, j'ai des lunettes de soleil qui me sont apparues, fausses évidemment, qui me sont apparues sur les yeux, donc je pense qu'on a bien fait de tester, et maintenant ça marche. Donc mercredi prochain, je referai une lecture sur des poèmes, sur un parcours autour de mes poèmes, avec des introuvables, des inédits. Mais aujourd'hui, ça va être une lecture de mon recueil le plus récent, J'ai 20 ans, paru aux éditions Fortuna, donc en 2018, pendant une quinzaine, une vingtaine de minutes. Je vais lire le recueil au fur et à mesure dans son avancée. Peut-être que je ne dirai pas tous les poèmes, évidemment, mais en tout cas, ce sera dans la logique du recueil. J'ai 20 ans. Quand je serai jeune. Quand je serai jeune, je n'aurai pas de mal avec l'âge que les gens me donnent. Je remettrai à plus tard, avec joie et sans crainte. Rien ne sera figé, puisque tout m'attendra, et que je ne serai pas encore passé. L'amour sera éternel, à chaque fois. Quand je serai jeune, je ne saurai pas quoi choisir, et je choisirai bien. J'aurai le temps de ne pas m'engager. Je vivrai la nostalgie dans les livres. C'est avec le sourire que je me livrerai. Quand je serai jeune, j'essaierai de n'être qu'un peu responsable. J'attendrai la fin des études, et je me découvrirai. Je serai libre pour toujours, et je jouerai à avoir peur. Le vieillissement ne concernera ni mes proches, ni moi. Personne ne me manquera. Je n'aurai perdu personne. Je ne me serai pas perdu. Mes décisions seront sans conséquence. Quand je serai jeune, j'aurai l'air d'être en avance. Être parmi nous. Sans phare, nous n'économisons ni nos bienveillances, ni nos rires, ni rien de l'essentiel. Pas même l'envie de vivre à notre guise et sans méfiance. Nous sommes faits de l'écorce des amitiés centenaires, indifférentes au ressac, plus fortes que la force des choses. Avec des mots qui sont les nôtres, sans résistance aux éléments qui ne sont pas hostiles, nous sommes justes parmi nous. Dans ce qui ne sort pas d'ici, nos dérisions, nos confidences, nos démences, nos codes partagés, nous harmonisons nos déséquilibres précieux, et quand il faut, nous ne craignons pas le silence. L'implacable réalité, nous la mettons à distance. Pour être un peu moins vulnérables, il nous reste notre évidence. Nouveau, point d'interrogation. Déjà, le Nouveau Monde, c'était Christophe Colomb. L'expression date un peu, pardon. La nouveauté dure souvent à peine le temps d'un été, d'un battement de cils, de la mer si vite en allée. La mode, c'était quoi l'année dernière? Me diras-tu encore ce que tu me disais hier? Ce vêtement de nos débuts, le mettras-tu encore un peu? Il n'a pas changé, et je l'aime, ton rire. À vouloir tout effacer, on oublie ce qui doit s'écrire. Nul ne construit sans fondation, finalement, on est toujours l'ancien d'un autre. Un café en terrasse. Un café en terrasse, et pour l'espace que fait la brume des jours lointains, on rêve en vain aux contes défaits, aux amours qui passent, aux chemins qui séparent de l'ère de départ déjà encombrée, qu'on a quitté hier, qu'on n'a jamais quitté. Dans le regard des autres, on est ce qu'on devient. La réalité crue, la clarté d'un matin qui claque, et ce sourire d'étudiant dans la rue, bienveillant mais ailleurs, qui montre qu'on n'est plus des leurs. Remontons en selle, tant qu'on ressent le vent, et qu'on reste rebelle au lent délitement,
c'est que la vie nous porte, que le regard des autres, c'est d'abord le nôtre, que la réalité n'est que ce qu'on en fait et qu'on passe parfois sa vie à la chercher. Un café en terrasse, dans l'espace que fait la brume des jours lointains, on se retrouve enfin comme on tente d'être, plus ou moins. Petite arrogante. Tu l'auras, mon âge, petite arrogante, pour quelques années dans l'histoire du monde. Tu te conditionnes à je ne sais trop quoi, tu brandis ta jeunesse comme une qualité, une vertu peut-être. Alors tu me l'opposes, mais en vertu de quoi? Car il en est bien d'autres, à quelques années près, bien plus jeunes que toi. Et l'année de naissance, crois-moi, n'a rien à voir avec ça. Je n'irai pas à la soirée des anciens de l'école. C'est pas vrai parce que je l'ai fait finalement, et c'était très bien. Je n'irai pas à la soirée des anciens de l'école. Sinon, je crois que j'y verrai des chauves, des blanchis, des bedonnants, des asséchés, des desséchés, des avachis. Je ne veux pas me voir en ce miroir. Certains feront des théories sur l'euro fort, et puis des blagues, évidemment, sur les blondes, le président. Il faudra rire à chaque fois que cela ne sera pas drôle, alors ça ne finira pas. Il y en a qui montreront les 548 photos de leurs dernières vacances, de leur mariage ou que sais-je, mais tout cela leur appartient, et ma pudeur le leur laisse. Quelqu'un fera bien un discours, racontera des anecdotes qui, malgré les rires forcés, mettront une certaine gêne. On essaiera de se parler sans grand succès. J'irai beaucoup chercher à boire pour tenter de rester poli, et d'autres aussi le feront, car nous n'aurons rien à nous dire, à part « Que fais-tu dans la vie ?» Et cette vie qui nous éloigne, nous n'en aurons rien à faire, mutuellement. Non, je n'irai pas, pour ne pas regarder passer les blasés de la vie, les gonflés de bonheur, les fatigués d'attendre, les toujours attendus, les amoureux et les fonceurs déçus. Je n'irai pas, pour ne pas voir ce que je suis. Je garde mes amis de cette époque à l'abri du présent. Je m'en voudrais un peu, et peut-être qu'ils m'en voudront. J'ai peur que nous nous décevions. Question de voix. Dans le tumulte des nouvelles, des révoltes à peu de frais, on se débat, on se rebelle, on aime créer des querelles en buvant notre petit lait. La réalité fait écran, puisqu'il faut bien douter de tout, tout en conspuant les puissants qui ne sont plus puissants du tout. Bien sûr, les lendemains qui chantent, il paraît que c'était hier. Pourtant nous chantons parfois, à rêver de ce qui n'est plus, comme on regrette un chat perdu. Lorsque nous avons eu le choix, avons-nous pris la voie passive? Dans nos explications naïves, la franchise sera charmante. Il est parfois qui nous reviennent des paysages inconnus. Quel amour valait-il la peine? Quel regard n'avons-nous pas vu? Quel projet nous a transportés assez au-delà de nous-mêmes? Le savions-nous? Qu'avons-nous fait? Avons-nous su être pirates pour ne pas rester à quai? Par trop d'excès de prudence, c'est le silence qui détruit. Dans le bazar de l'existence, peuplé de tant de faux amis qui fixent les yeux sur eux-mêmes en pensant que rien n'est gratuit, que l'intérêt dicte nos vies. L'audace est-elle solitaire ou lui a-t-on donné un prix? Comme il nous faut manger, bouger, on nous conseille les pilates, car il faut soigner son image, pouvoir façonner l'éphémère. C'est la conscience décalée que l'on voudrait polir l'ouvrage et reprendre où on l'a laissé, l'instant déjà recommencé, où la fuite était un naufrage. À ce moment-là, un ancien poème qui a finalement pris écho ensuite un peu malgré lui. À quoi ont-ils pensé à ce moment-là? Se sont-ils regardés? Ils ont peut-être ri pour retarder la mort, ou bien aimé très fort le voisin au pull gris, la voisine qui s'endort et qui n'a rien compris, ou qui veut précéder pour ne jamais subir. Ils ont pensé peut-être à ce que fut leur vie. Leur dernière pensée, sans doute, les a surpris. Ce qui fut dérisoire, les quelques fâcheries, une tante à revoir, rembourser un ami. Devant l'inévitable, ont-ils crié, pleuré, paniqué ou rien dit? Se sont-ils résignés? Ont-ils fermé les yeux? Ou alors, bien ouverts, ont-ils lutté encore?
Sont-ils restés humains? Qu'ont-ils fait de leur corps? Au moment de savoir ce qui se passe après, ils ont compris ce soir qui vraiment ils aimaient. Aurions-nous pu prévoir que notre quotidien deviendrait notre étendard? Quand nous sortons, nous résistons. Quand nous buvons, nous résistons. Quand nous aimons, nous résistons. Quand nous chantons, nous résistons. Si tout a changé, rien ne changera. Nous continuerons à être vivants. Désordre. Au début, c'est un jardin, des fleurs et l'horizon. Puis on fait des tours de manège, parfois dans nos cœurs cerceaux. Sur nos chaînes lièges, on est beau. La nostalgie, quoi qu'on en dise, ça peut partir à volo et file le temps des cerises au galop. Dans un désordre intime, on déchire un cahier. Il faut avoir le temps de l'écouter vibrer sous les trucs et les trocs d'un protège en plastoc. À quelques encablures des temps héroïques, on confond les colchiques et les hydrocarbures. Est-ce qu'on se rassemble si l'on perd trop ses cartes? À effleurer l'histoire, à la ressemeler, l'évidence est complice de nos esprits frileux. Par le silence infuse quelque chose qui tremble. Dans un désordre intime, on déchire un cahier. Les pages qu'on abîme ont des tiroirs secrets. L'éternité dans un instant. Avoir le soleil et le temps, l'éternité dans un instant, les mouvements de ses envies, un peu comme ceux des marées, inattendus, irréguliers. Se sentir être où l'on veut être et avec qui, c'est dans ces moments d'évidence que l'on oublie qu'on va mourir. La mer, le monde. Nous sommes restés longtemps à nous méprendre sur la forme du monde que nous rêvions ensemble, que nous encerclions rien qu'en le regardant. Et nous nous allongions, comme en nous absorbant, chacun dans l'œil de l'autre et dans celui de l'eau. Nous étions à nous seuls une chanson d'été. Regardant où le ciel et la mer se confondent, à cet endroit secret où s'arrêtait le monde, du moins le pensions-nous, face au nôtre infini. Et les vagues glissaient, et leur souffle mouvant nous berçait comme un chant pour la nuit des enfants. Nous étions côte à côte, sur la côte d'ici. Et nos joues qui rosissent, à ce moment curieux, elles me touchent encore, mais je ne connais rien de ta vie d'aujourd'hui, et je crois que c'est mieux. Nous y sommes restés, à cet endroit secret, que nous connaissions seuls, que nous voulions cacher aux envieux et aux autres qui nous l'auraient gâché. La vie filait quand même, nous ne le savions pas. Ce tissu. Quand tu sentiras ce tissu t'enveloppant comme de l'eau qui chante au ruisseau du printemps, palpitante et toujours offerte à des bonheurs inavoués, le cœur effleuré par la brise experte, quand tu sentiras ce tissu, témoin de ce que nous savons, de nos avirons de papier, de nos silences partagés, quel que soit le moment et l'heure, l'état de nos cœurs, la couleur du temps, quand tu sentiras ce tissu qui te protégera de ceux qui n'en sauront rien, ou si peu, imaginant ce qu'ils voudront dans leur grille banalisée, leur triste raison par nous balayée. Quand tu sentiras ce tissu si tout petit de rien du tout, ce petit foulard à ton cou, là, comme nos peaux prolongées, retiens-le si on te l'attrape. Ce qu'il porte en lui, toi seul le connais. Quand tu sentiras ce tissu préservant des courants malsains et qui persistent à ton écoute, je te l'aurai confié sans doute, au hasard d'une chanson triste, parlant d'une écharpe et déjà de nous. Mais ne sachant rien de tout ça, dans la discordance implacable du mystère de ressentir, dans un sourire, tu m'oublieras. Une marquise. Une marquise aux yeux absents regardait, lasse, le courant, lui qui dérivait bien moins qu'elle et qui suivait le fil du temps. Une marquise abandonnée dans sa prison de marbre clair, quand tout le luxe séculaire masque mal un mari absent. Elle avait tout pour être heureuse, d'ailleurs il le disait souvent. Le marquis avait tant à faire,
Il lui en parlait rarement dans son palais de marbre blanc, elle enchaînait les heures creuses. Elle avait tenté quelques mois, dans un club de vieilles bourgeoises, de sculpter sur toile et sur bois, mais la solitude est sournoise, car son regard filait souvent se perdre en brumes océanes. Elle avait donc abandonné ses amitiés de circonstance. En apprivoisant le silence, elle apprenait à s'accepter. Mais la marquise renonçait à chaque saison davantage. La bienséance du ménage devait suffire à son bonheur. Parfois, les barreaux d'une cage renvoient un luxe tapageur. Loueuse de sourires. On lui vend des fenêtres et ça lui fait plaisir. Quand elle signe, il lui sourit. Ni dupe, ni propriétaire, elle leur dira plus tard. Ils perdront leur sourire. En quelque sorte, elle en loue un de temps en temps, pour se laisser imaginer qu'il lui reste quelques amis. Les années s'additionnent, il ne reste plus qu'elle. Ils perdront leur sourire et ça l'amusera. On l'a déjà cambriolée, mais peu importe. D'ailleurs, à qui lèguerait-elle le peu qu'elle a? Alors de temps en temps, elle loue des sourires vite repris. Ne la blâmons pas, elle en profite un instant. Il n'y a rien de mal. Loueuse de sourires, beau métier à son âge. Tout est là. Les soleils couchants, le chant des oiseaux, la douceur du monde auprès d'un étang, la couleur d'un champ, le parfum des mots et les tendres ondes des plaisirs futiles. Tu vois, tout est là. Si le temps s'enfuit, alors, pour un soir, on rattrape un peu de l'envie de croire aux rêves idiots. Les moments précieux, les gestes gracieux, rien n'est inutile. Tu vois, tout est là. Quand on se regarde sans faire semblant que le temps retarde, le réel attend. Les chansons qui brument les yeux par hasard, le cœur qui s'allume et l'amour de l'art. C'est simple, tu vois. Le bonheur est doux et beau comme toi. Les choses et la beauté. Avoir conscience de l'éphémère des choses, mais que nous avons la beauté qui, heureusement, nous repose. Nous nous dérobons aux accros des jours dont la banalité afflige. Nous nous réfugions chaque fois dans la beauté. Nous nous dirigeons sans savoir où est l'importance des choses. Nous défendons des précarés sans illusion. Ce que nous disons nous déçoit, car nous n'y croyons pas nous-mêmes. Mais parfois, les perturbations passagères s'effacent devant la beauté. Face à la vacuité du monde, la banalité désolante de lutteurs sans idéaux, face aux passions sans intérêt de gestionnaires de capitaux, malgré nos désespoirs discrets cachés parfois dans nos sourires, devant ceux qui, pour 3 fois rien, chercheront à nous désunir, face à l'ambition destructrice et dérisoire, nous oublions en un claquement de secondes toute l'écume des choses. Il suffit d'un peu de printemps dans un regard, alors vraiment, rien n'existe que la beauté. Voilà, on a bientôt fini cette lecture, ce parcours parmi les différents poèmes de ce recueil G20 ans que j'ai pris au fur et à mesure. On n'est pas tout à fait au bout du recueil, évidemment, mais je vais terminer par ce poème qui s'intitule « Je suis de ce temps-là ». Je suis du temps encore des numéros par cœur, des téléphones à fil, des battements de cœur. Oui, du temps de l'attente, des songes voyageurs, des crissements de mots et des feuilles qu'on jette, pour l'un d'eux mal choisi, ou mal écrit peut-être, qu'il nous fallait reprendre et redire autrement, ou parfois ne pas dire, et bien plus tendrement, du temps de ces dessins près de nos signatures, ces signes enfantins lézardant nos armures. Je suis de cette époque des craies sur les tableaux, et des tables en bois où nos doigts se collaient pour des bouts de papier, où s'inventait déjà le début de nos choix, à travers nos bêtises et nos cahiers de texte, et puis nos agendas qui nous faisaient grandir en recopiant par cœur ce qui nous chamboulait, qu'on prenait çà et là, bouteilles à la mer où rien ne se déguise, pour peu que l'insouciance commence à prendre l'eau. Je me souviens des fax et des photocopies, des mains que j'y mettais pour mes effets spéciaux, des pièces minuscules, des jouets Kinder. Moi, je suis de l'époque des albums photos, du repos le dimanche, quand rien n'était ouvert, quand on prenait la peine de cultiver l'ennui auprès de Jacques Martin, puis de Michel Drucker, qui avait souvent l'air de s'ennuyer aussi,
mais qui tentait quand même, sympa, de nous distraire. Je suis du temps béni des débats politiques, des joutes enflammées, des cohabitations. Je me souviens de pchit, d'abracadabrantesques, mais aussi du sida, des drames, des faux prophètes, des présidents âgés dirigeant la planète. Nous avions nos passions, nous avions nos logiques. Nous discutions aussi, nous prenions position. Je me souviens si bien de nos naïvetés et de la folle envie de ne pas renoncer. Je suis du Minitel, du 3615 du Pay, des cassettes coincées rattrapées au stylo et des magnétoscopes au grand bal de l'oubli. Dans la cour de récré, la guerre pour de faux, sans croyant protéger notre belle illusion. Les conflits étaient loin dans la télévision. On pouvait sans problème avoir le cœur sensible. On n'imaginait rien de tout ce qui viendrait. C'était avant le temps des guerres invisibles. Voilà, je vous remercie. Merci à tous d'avoir écouté ce moment de lecture. Et puis il y en aura bien d'autres sur la page de Quartier du Livre à partir de mercredi 13 où je vous retrouverai pour un parcours poétique, peut-être quelques poèmes aussi que je n'ai pas lus ce soir de J'ai 20 ans et puis des inédits que je n'ai jamais lus ou presque jamais. Voilà, merci à tous, bonne soirée et à bientôt.